það var sambandi við samvinnu við, hérna, önnur öfl og við erum ólíkt mörgum hérna, eini flokkurinn sem að, hérna, gengur ekki óbundin til kosninga. Við tökum heldur ekki við peningum. Hvað þýðir það? Ekki óbundin? Það þýðir það að á síðasta landsfundi hjá okkur að það samþykktum við ályktun sem að fól í sig það að þegar kemur að því að mynda stjórn eða samvinnu við aðra flokka að þá viljum við fyrst og fremst líta til nýju framboðana. Áður en að við horfum til þeirra eldri sem fyrir eru. Mm. Þetta eru reglur sem við settum okkur þegar við... Þú ert frekar vinna með þeim herramönnum sem sita hérna við hliðina? Já, ég get líka nefnt Píratana, ég get líka nefnt Lýræðisvættina, ég get líka nefnt regnbogann, eitthvað af þessu nýju framboðum sem að koma fram vegna þess að við sjáum það að það voru hér hérna, öflug völd lengi vel sem að leittu fram hrunin, það að segja þessi hérna, svokallega hægri öfl í þjóðfélaginu, síðan komu vinstri öflin og tóku við og þau hafa bara því miður þó svo að þau hafi, hérna, þeim hafi gengið gott til, þau hafa ekki náð að koma á því samfélagi sem að, eins og Þorvaldur bendir á, þau hafa ekki náð að koma á því samfélagi sem að þau sem standa fyrir. Þessna held ég að sé rosalega mikilvægt að þjóðin horfi á nýju flokkan í þessum kostningum. Okay. En það var mjög mikil endurnýjun í síðustu kostningum, það kom mjög mikið að nýju fólki inn, heldur að enn meiri endurnýjun muni skila betri árangri. Ég held að það ef þjóðinni sko hérna lukkast að kjósa nýja flokka til valda að þá muni hérna verði meiri líkur á því að Ísland breytist frá því sem er í dag. Já.